Nyang keudua teuntang jakeuet méuh bunoe, yaitu nyang kadar jih leubeh daripada 32 mayam, yaitu 52 mayam. Jadi, apabila sidroe ureuëng na dimiliki emas, ha, leubeh daripada 32 mayam lam jangka sithon. Sabab geuiktibar sithon. Meunyoe buleuen sa lé geutanyoe na méuh 32 mayam. Buleuen lhée ka tapeubloe bacut, nyan ka putôh phon. Buleuen peuet barô tabloe lom, ma buleuen peuet nyan geukira phon. Nyoe apabila 52 mayam ka takeubah seulama sithon, dan nyang keubah nyan hana tapakée keu pakaian, beda ngon ureuëng inong, sigoe-goe na geusôk, walau sithon sigoe geusôk udeb, nyan ka kheun pakaian, hana wajéb boh jakeuet. Sigoe-goe geupakée nyan, geupakée nyoe sigoe, geupakée jéh sigoe, nyan hana wajéb jakeuet. Ateueh nama méuh nyang na program untuk pakée, nyan hana wajéb jakeuet. Nyang program keubah mangat jeuet tapeugah rumoh ukeue, mangat ék yum ukeue, ha, ka beda kan? Watée tabloe keudée ju ka beda. Nyang reuncana pakée ngon nyang reuncana peubloe. Walaupun dalam takue keudeh, phon ka reuncana bloe untuk keubah, kon untuk pakée. Nyan nyang wajéb zakeuet. Jadi, apabila ka troh thon, sithon ka takeubah sajan geutanyoe, nyan seulama sithon, watée akhé thon nyan nyang geuyue hitong. Padum? 52 mayam, 2,5% daripada 52 mayam. Kon dari 32 mayam. Dari nyang sisa nyang tinggai. Dari nyang tinggai nyan padum tinggai? 40 mayam nyang tinggai, ka kheueh 40 mayam nyang taberikan zakeuet. Karena pakon? Karena apabila tinggai méuh bak akhé thon, nyan keuh nyan laba geutanyoe. Geukira laba. Hai peue tapeugah laba, ilôn jameun pih lôn keubah 30, nyoe mantong 30, 40, nyoe mantong 40, hana habéh nyan keuh nyan laba. Hana habéh nyan keuh nyan, inoe ladôm ka salah. Lagée geutanyoe mukat. Hah? Oma ka inoe hana laba. Pih watée tahitong jumlah barang, leubeh kadar 32 mayam. Peue tapeuteubiet péng, peue tapeuteubiet zakeuet ma hana laba. Hana habéh nyan keuh nyan laba. Asai mantong tinggai kadar 32 mayam, wajéb peuteubiet zakeuet. Jadi, tanyoe bék takira laba nyan beuleubeh sabe-sabe tieb-tieb thon. Hah? Beuleubeh. Beuleubeh hari jameun ukeue lom, thon ukeue beuleubeh lom, bék. Asai hana habéh nyan geukira tinggai. Sabab nyang peuhabéh lé Allah tahe-tahe thon treuk. Ya, maka jih geuyue peuteubiet zakeuet sigohlom geucok pulang geuyue peuteubiet zakeuet. Jadi, kadar nyang tapeuteubiet jih yaitu 52 mayam, 2,5%. Thon nyoe hana tapeuteubiet. Thon ukeue lom, ka keu 2 thon. 2,5% tambah 2,5% daripada, yaitu 52 mayam, dua goe peuteubiet. Hana tapeuteubiet ka 10 thon ka tuwoe teuh, dudoe barô teuingat teuh tajak beuet. Ka kheueh payah peuteubiet sabe-sabe, ha, 2,5% dalam setiap tahun. Nyan meunyo hana meutamah-tamah, meunyo meutamah-tamah, tamah lom, meunyo meutamah, tamah, tamah lom. Seukira tapeuteubiet jameun watée 52 mayam 2,5% kan ka kureueng bacut. Thon nyang keudua kureueng lom, thon nyang keulhée kureueng lom, thon nyang keu-10 kureueng, kureueng lom juga. Nyoe karena hana tapeuteubiet-teubiet, hana kureueng-kureueng. Lagée kisah 52 mayam, 52 mayam, 52 mayam, ju sampai 10 thon. Ya, meunan undang-undang hukum dalam nyang teutuléh dalam fikih, dalam mazhab.